Күндү сахам дьоно! Бүгүн балаҕан ыйа бастакы, бастакы күнэ Улуу Суорун ыйа диэнинэн ааҕыллар сахаларга. Бүгүн буоллаҕына оҕо оҕо үөрэххэ киирэр күнэ, ону бу знание күнэ буолааччы. Дьэ мин туох диэхпин баарабын. Бу Өймөкөөн киһи быһыытынан бу быйыл туохха 23 сылга эһиил буоллаа дии. Олоҥхо ыһыаҕа буолар. Онно дьэ бэлэм бөҕөтө бара турар быһыылаах. Дьэ бу бүгүн буоллаҕына дьэ спецохруг кэллэ. Президент бэйэтин кыаҕынан туох диэбит бу хотуга хотуга буолар үчүгэй туох олоҥхону үчүгэйдик ыытыахха диэн. Верхоянскайга буолбут этэ урут. Онтон хотуларга, онтон билигин Баймакааҥҥа. Ону мин туох диэн көрдөһөрүнэбин диэн. Мин дьэ бу бэйэм эмчит киһи быһыытынан уонна удьуор эмчит киһи быһыытынан бу Өймөкөөн Тарын үрэхтэн улахан Гаврил Васильевичтыын Өймөкөөн улахан ойуна Омохой диэн баар этэ. Кини бу миигин оттон тыыннааҕар бары кырдьаҕастар билэллэр Өймөкөөн олохтоохторо. Туох диэн маннык оҕо төрүө уонна дьэ бу Өймөкөөнүгэр дьону сэргэҕэ Дьону эмтээн мин онно миин туохпун алгыахтаах диэн эппит. Ону китэҕэстэ бары билэллэр. Ол эппит тыла тугу барыта баар. Дьэ мин онно туох диэппин баарабын. Бааспыкка урут фестиваль буола илдьибит Өймөкөөҥҥө. Ол онно буолбутугар буоллаҕына Анисия диэн итини культура туга баар, туга управлениетын тойоно баар. Аксинья. Кини буола миэхэ бэйэтэ этэргэ тылламмыта туох диэн бу Бу олоҥхо ыһыаҕар эйиэхэ диэ бу биһиги эмчит дьиэтин оҥороору сылдьабыт диэбиттэрэ. Онтуйдарын ол туоларын туолбатын мин кэтэһэ күн бүгүҥҥэ диэри туох диэн мин онно ыһыалым хадаачым диэн ол сайын үчүгэй тутуохтара оннук эмчит дьиэтин. Конечно, үчүгэй идея этэ. Онтон ол ол бюджеты смета киирбитин билбэппин, но киирбитэ буола диэммин хайыыбын эптэ. Ол иһин бу Бу бэйэм обращениебын ыытабын эһиэхэ. Онтон былаана туох? Мин туох диэхпин баарабын. Мин ити бэйэбэр дьиэлээхпин Томторго кырылаахпыт. Онтон былаана дьэ блин үс хос үс хос хостоох. Ол онно мин эмчит дьиэтин оҥоттораанам. Итиннэ эһиги реконструкциялаан, что барыта бэлэм курдук буоллааччы. Онно олохтоохтор Михайловтар курутун кэтэһэллэр билэбин. Онно мин бэйэм оҕолору үөрэтэммин бу олоҥхоҕо сөп түбэһиннэрэн Ити үбэ-харчыта киирдэҕинэ үчүгэй утепленнай европейскай оҕус туохтаах тон хайдыылаах оҕус дьоннор кэлэллэригэр үчүгэй эмтиир центр оҥороодум эптэ сахалыы эмтээһин диэн аатырар. Оннон тон олохтоохтор да эмтэниэхтэрэ, онтон туристар эмиэ наһаа курутун кэлэн баран наһаа тыһыынчанан киһи кэлэр курдук этэ, уруккута билин да кэлэллэрэ буолуо. Оны иһитиннэ дьэ бу администрация, онон глава улуус главата да буоллун, Өймөкөөн Томтор главата дьэ бары активнайдык иннэ кыттыһаҥыт ити мин этэр туохпар кыттыһан бары сүбэнэн ити тугу мин дьиэбин реконструкциялаан эмчи дьиэтин оҥоруохха наада. Ити үчүгэй туох идея. Оттон дальше оттон дальнейшем ити уһуннук үлэлиэҕэ холобура ити олоҥхо ыһыаҕа олоҥхо булуоҕа ураһа бөҕөтү тутуохтары тута бары туталлар быһылаах хаччы бөҕөтө көрүнүннэ Ол иһин былаан ол быыһыгар мин туохпун мин көрдүүһүм диэн мин дьиэбин реконструкциялаан бу үчүгэй баайтык проектаан үчүгэй оҥордоххуттан мин өмүхаҕа элбэхтик барар диэм этэ буоллаа дии холобура. Үлэлээн дьон дьон көмөлөһөр баҕа санаа баар. Итинник дьон дьэ бэйэ туох диэн бэйэҕит мнениеҕытын истиэҕим кэнники.